martang yang mehita. Ali ba nahusobahami di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Homa nama masu-masu mengaramoti hati-hati dot pikiran nami dinalau manangihon hatam nabadiai. Amin. Shalom, horas marihita saluhut na manginang. Hata ni debata nagabeturpuk jamita di pertanian ata ima buku pesalmen bidu 86 mabuka sian ayat na barjolo tolhastu ayat pasapuluh sadahon sonon madidok disi tangi yang mangido panatapon di hagugutan tangi yang nisi David sai pa eling ma pinggolmu ale Jehovah alus yau ay nadangol jalan na pugus doaw say ramoti marohakku ay hasiat doaw say urupi manaposom na marhapo sa tuho ali debatakku asi maroham diaw ali Tuhan ay say tuho doaw jojo manipat ari say palas marohan inaposomon ay hodo ali Tuhan dihalunguk kerohakku ay anggoho ali Tuhan pardinggan basa jala mar pamuati roham jala gudang situ doa sini roham disude akan nama jauho say tangi ma ali Jehovah tangyakon jala parati-hatihon suara ni anggukon di hari hagogotaki hodo hujau ay say alusam mudoaw dang adong tudos soko di tonga ni akka debata ali Tuhan jala dang adong tudos son akka papay nami rodo sogut sudi parbegu akan at tinongosmi marsob batu jolom ali Tuhan jala pasangapon guarmu ay tibuldoho jala mabahin akka halongangan sasadahodo debata saya ajar humatuaw ali Jehovah dalammu asa marpangalaw aw di bagasan hasitongami saya pasada maruhakku makabiari guarmu ido yanggo sahatna amang inang naniulungan di bagasan Kristus Yesus dang adong halak naso hea marukil di bagasan nguluna sudedo hita jolma hea makilalahon hagogotan arsak ni roha arsak ni pikiran alasonggop si taonon manang hamaolon di bagasan ngulutak alai nagabi suku-sukun tui seduhita mangidu pangurupion tuaka pangkonggomido na anong wasona di portibion manang tutuhani na pasti ikot tu Jehovah di batado hita majalo pangurupion marhite turpukona manginang diajari jala di pasingot perpesal menod do hita ima marhite Raja David asa pasahaton hagugotatai holat tu di bata dihatai dunggabi raja si David amang inang tung masay gudang dotong nang naing manabuhon ibana lamatan nanak pesalak raja ibana tong do bahat tantangan jadop ibana atong merhite turpuk jamitau namang inang anong mapiga-piga poin di pasat tu hita na barjolo ima marhaserepon manang paserepon roha jedopen ni di bata ima ayat na parjoloi amang inang nirajuman si Daud jolma na pogos dangol do ibana molo di adopan ni debata nang pesahalak raja ibana na marlapatan di siya manginang arta pangkat nati boy dang mabahing gijang rohani si Daud tuadopan ni debata ay diboto si Daud do ala ni debatado adong di ibana ala ni debatado boy dapot nay ay mula na pe jolma na pogos jala dangol do ibana naing manya kita manginang songos si Daud na paserep pon roha dia dopan ni debata unang mahita hagijak kon na hita puna manang api arta hagogoon manang kuasota dinamangido hita tu debata ikon iya rohata
Ikon hias pikirata. Jala ingot dakola maranopon debata hita mar hasirepon ni roha. Alai maranopon donga jolma ikut kita pari hita patarida doi. Asabui adong hasirepon ni rohai. Amanginang tutu ikon adong maholong na hias. Jala pargabus do halak naman dok holong rohana tu debata. Alai dihosomi dongan na jolma pargabus do molo hita dok serep rohatta dia do pani debata molo bijang rohatta maradopon akarowan. Matius 23 ayat 12 takas tu dipasing othata ni debatahi tamanginan ai sipa orodo ganup napatipu dirina alai sipati bodo napaoro dirina imana parjodo napadua hon amanginang mangido pangaramotion ni debata ima di ayat napaduahon didok Raja David do seramoti marohakku ay hasiat doau seurupi mana posom namar haposa tuho ale debataku amanginang dipangidohon si Daud asa diramoti debata rohana asa totong marhaposa tu debata moloncup panghagogotan manang hasusah di ngulutai ikut totok kita jugulhon martangiang ikut tadok ale tuhakku ramoti au ale debataku unang loas mit kapapor siapku unang loas ganggu hapor siapku pangaramotiomu do ale Tuhan nama perguguhon au asa manotto au marhapor satuho sian nasa ias dohot hasirepon ni roha pangido mapangaramotion ni debata sailehonon nadui tuhitawi. Yesaya 41 ayat yang ke-10 jelas dikatakan, jangan takut sebab aku menyertai engkau. Jangan bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Dapat dulu namanginang juju tu dibata di bagasan haporsiaon na tugu ima ayat napatuluhon sat napapituhon amanginang manang nabo hape masa tunggolo ni Raja David tarlumumbi madinaro tu ibana parukiloni totong do ibana juju tu dibata ay dipakilalahon jala dihatindakon Raja David do yang go debata guk asini rohano partingkan bahasa do ibana upah ini dia lusi debata do tangyang nai jala togu ibana makaporsiaon tutuhani neng mahita songor Raja David na jauh-jauh holat tu debata pasahat masaluhut arsak ni rohami hamaolon na dialopan di bagasan ngulumi itu debata jala ikut tugudo hapor siauta di namar tangiak kita tutuhani ikut tang hapor siauta na aluson ni debata do jojo tai hober tu sakap lomo ni rohani debata napa apa namanginang marpos ni roha di huaso ni debata gudang do ima di ayat 8:10 amanginang gudang do jol manaro tu debata di bagasan hasirepan ni roha majalo pangaramotio tu debata jala juju do ibana tu debata alai dak pos rohana ganggu haporsionna siala hira na so dia lusi debata do pipangidionna sahira dang dibegi debata juju nai HP debata dibegi do suara ni akan nama jogor nai alai tu hobar tu sakap do tikina do dilihon debatai neng menyakita song si Raja David namar pos ni roha ibana di debata pos rohana ala di boto jala di haporsia ibana do iya debata na di soba ibana ima debata naguk kuaso sasada ibana do debata dah kadong natuduson ibana harus sogot rodo sudi perbegu akan tinomos namar soba 70 ni debata jala pasang apugwarna ay di patupa doa manginang halongan alani pos
roham amang pos roham inang tu di bata. Tidak ada yang mampu menghambat kuasa Tuhan. Jala kuasa ni di bata tutuboy mengubah segala situasi, termasuk situasi yang sulit menjadi mudah, yang duka cita menjadi sukacita, situasi yang berat menjadi berkat. Kuasa Tuhan nyata dalam hidup kita. Jalan ipos maruhat tatu di mata. Dibukuin di nomor 220 sia. Didok dosi. Pos mahoro aku di mata pono maarsakmu turohanada unang lomos tiap magomos hapor seaonmu unang kobobos panuaona homaato siana sajea tita on pos maruhat tadi di Batak di huaso ni di Batak na palimaw na mainam mancalo habisuhon tu di Batak asa mardalan di dalan na dinggan takas tu didok di 10 saday saya ajar hon matuaw ale jaho badalam asa marpangalawaw di bagasan hasitong ami saya pasada maruhakku makkabiari ingguarmu molo nung ngadinggan para sorat tatu di bata jojot rohi tatu ibadah di bagasan hasirepon ni roha ita jalo pangaramot yoni nakin ita jauh ibadah di bagasan haporsiaw na tugu jala pos rohat tadi huaso ni di bata alani asa manotok kita di dalam di mata tapangido matu di mata asa diperbisuki jala diajari kita merdalan di dalam marpangalahon nasitong jala makkabiari di mata asalam tugu asalam tang jala lam marsihoh tita mangulahon hatani di mata di bagasan ngulutta asa totok kita mangulu hobar tu sakap ni dewata amang inang imanak namang inang adong 5 poin marhiti jamitaw tu hita na para jolo marhasirepon manang pasere perroha di adopan ni dewata napaduahon mangido pangaramotion ni dewata napatuluhon jojo tu dewata di bagasan haporsiam na tugu napa opatton marpos ni roha di huason ni dewata jala palimahon mancalo habisukot tu di bata asa mardalan di dalan nadinggan amen martang yang mahita mau lihat ma diholi Tuhan dihatam nanong ngamar saringar tu tonga-tonga nami be anggiat meli Tuhan gebe ujah di bagasan ngulu nami jala boy hulau kami hatami ali Tuhan tapos dora nami tu ho jala koma na mangajari hami na mga bisuk go tu hami bi ali Tuhan disalutak ka parbarita na uli homa na mga ramoti totong ali Tuhan lihon hay pasok tu nasida lihon semangat na totong berkobar di nasida lau marbarita na uli asimaroham di hami ali Tuhan Jesus Kristus sesarusan ang pangalusan nami holan mga saon guarmi ali Tuhan amen horas ma saluhut na dihita amang inang